Segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang punya niatan datang kemari? Iya, Bang. Eh bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Pasti keselak, Bang. Kalau lu punya niat datang kemari, gua pengen tahu tujuan apa maksudnya. Abang kagak dikasih tahu sama tuan rumah. Eh kalau gua tahu nggak bakal nanya. Kagak nonton TV. Lu kata liputan 6. Nggak dengerin siaran Benz Radio. Buset, kata gua cablak kali. Nggak dengerin apaan aja kali dah pada mandi dia. Buset, pada mandi, ngapain gua intipin? Abang dengerin, Bang? Kagak, Bang. Eh, Bang. Makan nasi dicampur guni. Kalau Tambahin pakainya gua sedikit bisa. dengan Kalau kemiri. pakai tumbuk. Kalau bukan lantaran Pok Desi yang dijadiin bini, nggak bakalan Bang Iwan ayah ajak kemari. Bang, di sini podesi ada dua, ada tukang jamu, kang pecel. Yang mana nih? Tukang jamu, tukang pecel, Bang. Tanyain sama bapaknya biar gua kenal. Mana dia? Bang Iwan, tukang jamu atau tukang pecel kan ini? Ada katanya. Tukang gado-gado katanya, Bang. Ganti profesi. Ganti profesi, Bang. Jadi lantaran podesi. Iya, Bang. Anak majikan gua tuh. Iya, Bang. Buset, mantan gua. Mantan pacar. Babanya maksudnya anak majikan gua dulu, gua mantunya, pembantunya gua. Pantesan aja muka lu kayak baskom, Bang. Lantaran anak majikan gua lu kemari. Iya, Bang. Eh bang, pola yang kue bolu matengnya di pasar ikan. Ngapa jauh banget? Apa lu kagak sayang sama nyawa lu datang-datang mau ngambil anak majikan? Tiulu, tiulu. Tuh, kue apa tiulu? Bukan kue, bloon. Tiulu. Maksud gua ntar dulu. Ntar dulu. Maksud gua ntar dulu, Bang. Apa, Maksudnya apa nih pakai bobo nyawe? Buset, laga bego dia. Eh bang, jalan-jalan ke rawa. Terus, Berame-rame ngarak pengantin. ngapa pakai Eh, dia? lu kenalin gua jawara yang nguasain di wilayah Pejaten. Asik. Berat, berat. Abang yang nguasain Jaten. Gua. Lu tahu kan Pasar Minggu? Pasar Minggu, Tahu Lebak Bulus? Lebak Bulus, Blok M, Blok M, Kampung Rambutan. Kampung Rambutan. Tahu kan lu? Wilayah kekuasaan kamu. Terminal bego. Terminal pakai ditanya. Tahu kan terminal? Apa terminal? Terminal ya. Berarti abang Kang Bahar dong. Bukan. Apaan? Kang Somai. Ah, Kang Somai. Bang, sekarang begini aja deh bang. Lu bilangin sama majikan lu suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa das panci, Bang? Eh daripada niatnya gak kesampean lu bawa pulang, kawin yang banci. Juragan gua lu kawinan banci, Bang. Cakep itu. Mendingan dia aja, Bang, yang mukanya kayak capitan kuku lu kawin banci, Bang. Eh, Bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi dia jadi bubur. Kenapa jadi bubur? Biarpun ayam mati berkalang tanah setapak aja kagak bakal mundur. Nggak mau mundur? Nggak mau mundur, Bang. Kenapa emang? Tahu, Bang. Kejeblok besan kalau gua mundur, Bang. Ini besan dari mana bang? Cipulir. Dulu, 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 dulu. Ini bagaimana urusannya lu punya rumah lu yang jadi besan? Pengarah siapa sebenarnya ini? Ini bagaimana urusannya ini Bang Asa ini? Dia punya rumah dia dari sono. Rumah lu di mari. Jadi lu gak mau mundur juga? Kagak mundur, Bang. Buset dia nantangin. Nantang. Bang, kepiting mencapit kerang-kerang ngumpet di balik batu. Pakai ngumpet dia, Bang. Eh pasang kuping lu terang-terang adepin ku monyet jago satu persatu. Oh, jadi kalau mau dapat perawan sini kudu berkelahi syaratnya. Buset, jangan kata perawan. Nenek-nenek pakai berantem. Ya berantem nih, Bang. Berantem. Kalau begitu, Bang, bintang seawan-awan ayo hitungin 1001. Cakep. Berapa banyak abang punya jagoan ayo hadepin satu persatu. Lu mau ngadepin? Ayo ngadepin, Bang. Abang lihat nih, Bang. Liatin. Bang, nih, Bang. Tuh, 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 Bang, Kang. Kaki, Bang. Kaki gua tolongin. Nyangkut. Nyangkut, Bang. Ini lu mau ngadepin? Siapa lagi yang bukan? Lo. Siapa lagi? Lo. Bukan ayah. Buset, bukan dia kali. Terus yang mana? Mundur. Ah, suruh beli mecin sini. Nih yang ngadepin, Bang. Ini. Iya, Bang. Buset, apa gede banget turun air. Gua turun air, Bang. Ngapa turun air? Emang? Panji Baskom. Wah, masih masuk bego. Baswai. Yang begini. Iya, Bang. Gua kupas. Buset, kata gua kacang kulit kali. Eh bang, lu kenal yang namanya Rawe? Kenal. Pasti lu kenal kali semenan. Tempat gua mancing. Eh bang, lu kenalin gua Jaware. Lu Jaware. Lu lihat gua punya mainan. Kasih lihat. Ya. Belakang badan. Perut lu kegedean perut lu. Jagoannya sekelan, Bang. Apa? Tuh, Bang, yang mana, Bang? Gua nggak mainannya. Iya, Bang. Buset, mainan segitu doang mau ngadepin jagoan gua. Sekarang ayah pengen lihat mainan abang. Lu mau lihat mainan gua? Iya. Lu nggak lihat abang gua udah serem banget ini? Wah, Gua kasih lihat mainan gua. mana ini abang? Tuh, Ultraman. Eh, Bang Nasir masih muda main ginian, Bang. Ini mainan abang. Ya. Oke, imam. Imam udah nih, Bang. Bukan, ntar diomelin, Bang, kalau gitu. Udah, gua malu. Mainan yang begini bukan? Bukan, Bang. Bukan. Jurus abang. Oh, silet. Silet, silet, silat. Silat. Siapa ya? Lu aja dah. Kasih lihat. Gua? Lu aja dah. Iya nong suruh. Gua kan lu. Gua masih baru. Baru bang dia. Terus gimana? Gambreng ya gambreng. Gambreng, gambreng. Gangsit bang katanya bang. Lu putih. Eh, Lu hitam. hitam. Ya. Gambreng. Gua menang. Sekarang yang menang maju. Ya, sekarang begitu kan gua sama. Begitu? Iya. Maju lu. Oh, gede banget lagi. Saudara. Saudara. Apa yang jadi tusuk Kenapa mati? pakai tusuk? Naik perahu lurus jalan ya. Kenapa kagak belok? Tahu banyak bang, jaga daripada mati. Sama lu. Nih bang, lu lihat jurus bukaan Lu apa? ya. Oh, makan botok dia. Yang ini makan daang. Kenapa nyangkut? Kata tusuk gigi, nyangkut. Dia jaga lu bang. Juara satu pejaten. Pasti main silat nih. Coko, coko. Nggak contoh. Gua pikir tadi ayam gini-gini. Cacingan. Gua nggak bercacingan. Terus bagaimana nih? Adu aja deh bang. Adu. Adu bang. Yang mana? Gembrot. Nih gembrot. Bede Gembrot bang. Mau orang mengganti aja lu. Ini, Iya bang. mau lu dulu apa? Dia dulu. No, dia yang gedean. Oh, lu yang gedean. Nah, sama-sama gede nih bang. Ngomongnya nih bang. Ya, Lu mau dikepas? kupas gua. Busek nih bang, lu pegangin golok gua. Kenapa? Busek, dia bekas darah. Bekas darah. Emang berdarah pegang. Masih basah orang tuh ngomong. Iya, masih basah bang. Itu omongan gua setan. Pegangin kalau gua masih basah. Berarti. Yang benar itu. Ini yang betul. Tolol Ini banget bang lu. yang mau ngambil anak majikan kita bang. Iya betul. Busek, deh bang. Bang, gua tanya lu punya nyawa berapa lu bang? Tiga kayak Mario. Mario Bros. Mario Teguh Show. Busek, gua masa Mario Bros kali bang. Bang, gua tanya lu suruh siapa datang kemari Lu bang? agak tau Demang gua. Kagak tahu bang. Bang, Demang gua udah terkenal di Gang Kecapi yang kecapinya diorok sama Mana kenapa gua tanya? Bang Iwan yang punya kontrakan 3 ubin. Lu kan ada kolam ikan di mobil. Tiga pintu, ajintong tahu tiga pintu lah. Ya ubin aja bangga nih bang, apa-apa nih Pinter jawara. ini jawara nih bang. Lu lihat 13 juta. Bacokan. Kucus buntu. Sambur Bang. gledek. Bang, sekarang begini bang, ambil galih petik bumi, ambil tape buat tempatnya bang. Cakep. Kalau bang Iwan mau jadi neng desi dia, langkain dulu main. Lu tiduran aja gua langkain. Tidur kali. Bang, ikan belanak mati direndam, ikan mas dimakan Pak Widon. Terus bang, Lu mau ngajakin gua berantem? Apa, Bang? Lu kagak lihat tampang gua kalian dong. Langsung aja dari mana? Dari mana bentukannya? Kagak ada mirip-miripnya. Bang. Apa bang? Bang. Apa? Bang. Bang. Hah? Lupa. Ayo ajarin bang. Bisa. Bisa. Pantun nih. Tes vokal dulu. Pakai tes vokal. Pakai tes vokal. A. A. Kurang kencang. Kurang kencang. A. A. Dikit lagi kayaknya bang. Giginya nyentel bang. Kencang-kencang bang. A. A. Tempe tuh bang. Tempe posami gua ambil dulu. Oh pantun. Iya. Ajarin. Awe awe. Awe awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Bang Iwan kedengeran nggak? Dengar. Dengar ulang berarti bang. Dengar ya. Awe awe. Awe awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Muka aye. Muka aye. Kayak kunyuk. Pas itu. Pas benar. Pas bang. Jago nih sela-sela. Kotor selah. Terus bang? Bang. Apaan bang? Ayam jago makan bekicot, Terus, Bang. bekicot ngumpet di kolong peti. Terus? Lu nggak usah banyak bacot bang. Ayo, Bang. Lu berantem mau memang. Coba. Aja sini. Langsung aja. Dong. Kata cabe-cabean. Kata posan dia. Lu ponakannya Saiful Jamil ya? Cium-cium aja. Jagoan lu asin amat. Belum mandi kan subuh dia. Sekarang halus. Iya bang. Ya. Sama dengan PC. Berantem. Kata mau terawih. Peci lu longgar bang. Lagi bang. Ya. Ya gua ya gua. Sini kamu ke sono lah. Sini lawan. Licin banget. Licin kata belatung. Lagi bang. Robot aja. Luar biasa bang, udah bang, udah bang. Nyanyi mau molid besok bang. Gua gituin aspalnya. Udah, segitu doang. Masih berani nggak? Masih berani bang. Masih bang, habisin aja bang. Habisin. Habisin bang. Mau gigil gua habisin. Apa gua? Ayo bang. Jangan lama-lama. Bilang bang. Bikin malu aja. Bikin malu begitu. Ibu ngeliatin aja. Masih kuat. Ayo bang. Habisin aja bang. Habisin. Ini bang. Bang, maafin bang, maafin bang. Bang, enak bang nasi bang. Masih kepa aja jagoan orang. Lama lo jatuhnya begitu dia. Tuh bang, jagoan lu yang gede turun air jatuh bang. Ya, Bang. Gimana? Mendingan lu bawa pulang dong Bang Iwan. Enak aja. Masih ada satu lagi bang. Masih ada? Masih ada bang. Masih ada lagi? Sakti ini bang jagoannya bang. Gimana kesaktiannya? Abang nggak tahu? Enggak. 3 hari 3 malam nggak kena nasi. Gua puasa. Nyanya nggak punya beras. Puasa kali. Tiap maghrib makan nasi putih, air putih. Puasa putih. Nggak punya lauk. Kenapa miskin banget jawara lu? Gua panggilin nih. Panggilin gua pengen lihat. Bang Jalil. Ayo bang. Lu bang. Ya, buset gak pakai cotton bud ini. Apaan bang? Ya itu arko layangan. Aduh. Ini. Ya bang. Ya, begini dah, turun. Timbalan gua. Sama lo, bunyi-bunyi lo. Begini bang, Emang apa? ini mah recehan. Gua recehan. Eh bang, lu dengerin bang, recehan bukan sembarang recehan bang. Biar recehan hasil kembalian. Lu jangan kebanyakan ngoceh bang, ntar juga lu kebagian. Bagian apaan gua? Pukulan gua bang. Hati lu bang. Kok ketawain kencang banget. Pakai golok bang, pakai golok, pakai golok, pakai golok. Gua kedap. Gua cincang juga nih. Woi, woi. Mau ulang tahun itu, woi, ulang tahun. Enak aja besok ulang tahun dah. Pada beruntung bang. Belum diem lilit dia deh. Anak yatim bang, si Anan. Maju, maju. Gua nih lawan ah. Lu begini lu kalah. Halo bang. Mantap bang, udah bang, udah bang. Maknya lagi ngaronin bang. Lagi ngaronin maknya itu. Kurang lu. Lu kalah juga. Gantian lu maju. Lu maju. Gua. Enak-enakan aja lu ngomong doang lu. Eh, perjanjian bukan tuh, Bang. Ya, gantian maju. Maju lu kalah. Begini aja dah, gua mau maju. Apa? Cuma ada syaratnya. Syaratnya apa lagi? Bagi Haji Haji Akbar. Ah, Anak mantu ikut berangkat. terus. Kalau Bang Iwan punya anak kembar, gua minta satu aja anak angkat. Baru kawin dia. Kali udah duluan. Belum enak aja. Nanti bang jalan-jalan ke Tanah Abang. Terus, Beli ketupat bang. ya. Ke pasar Jumat beli gorengan. Emang apa? Buset lu mau angkat anak angkat anak lu ibarat gorengan. Pano. Bang, Upin Upin makan gorengan. Ah, ah. Ke Belanda nyari celengan. Ah, ah. Biarin anak gua gorengan. Terus? Anak lu cacingan. Pas banget bang ngomong. Udah, maju, maju. Gua nih. Iya. Kita lihat, Kik. Gua. Lu jaing itu. Tenang, gua maju. Maju berantem. Mampus. Lu bang, lu bang. Gua. Ya lu kagak tahu bang. Kagak. Gua kasih tahu bang ya. Kasih tau dah, Bang. Bang makan mentega dicampur bolu, bolunya hilang dimakan perkutut. Ngapa hilang? Sebenarnya gua kagak tega ngelawan lu. Emang apa? Badan lu aja tinggal tulang sama kentut. Anak setan lu, ngatain gua. Gua kata tulang sama kentut. Buset, Bang, jalan-jalan ke Muare. Terus, Naik perahu ketemu ikan mujair. Kenapa nggak buaya aja? Lu kenalin yang gua jaware. Jawara bang. Punya ilmu, bisa jalan di atas air. Wah, sakti kali bang. Bisa jalan di atas air. Di atas air. Kagak kelelep bang. Kagak bakal kelelep. Sakti. Airnya cetek bang. Eh bang. Kagak udah, bang-bang mulu berantem. Kagak berantem ya lu. Nih bang. Berantem. Ayo deh bang. Siap-siap nih bang ya. Gua tangkep. Kurang lu main kincangan. Lawan lagi bang, lawan lagi. Lagi. Nang gua bantu dengan doa. Setan. Masih bang. Masih penasaran gua. Erosi gua. Iya itu maksudnya. Siap bang. Bang. Wah, itu. Kenapa muka gua, bang? Masih cincin tuh bang. Gue bang. Gua kaget. Masih cincin gua. Gua kaget. Gua kira mau gua pegang orang. Lupa lu gua habisin lo. Ayo bang. Habisin bang. Sini bang. Habisin. Udah dulu gua ketawa dulu. Muka lu jelek banget sih. Hitung bang, hitung. Lanjut bang. Lanjut. Balikin. Balikin. Ayam. Kagetan. Mainnya kagetan. Kroyok, kroyok. Kroyok. Kroyok dah. Guru-guru kuat juga lagi nih orang. Bambu tuh bang, buat guru. Sakit tuh bang, sakit tuh bang. Menang. Menang sih, gua menang. Kenapa lu yang menang? Lu suruh pulang. Oh iya salah. Gua yang kalah. Dia nggak balik masuk kalau gua menang. Bang Nasib nih, Bang Nasib. Salah Bang Nasib. Ulang, keroyok lagi. Gua yang kalah, Gong. Bang Nasib gua menang begini Bang Nasib. Menang. Lu kalahin gua. Iya, salah. Lu nyungsep. Ulang. Cara mula. Cara mula nih. Gua bener golong. Iya. Royokin. Aduh lama banget Aaron sange gua Gua kalah sekarang nih. Tangan pegel ini. Tuh bang, coba. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir gak bang? Halo bang. Minggir gua di sini. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir gak? Ada, Bang. Apaan? Bang. Ya Minum Allah. aqua dikumur-kumur. Minum aqua dikumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Kalau lu gak ada umur. bayarin kontrakan 3 bulan. Punya. Emak gua masih nunggak. Gua 5 bulan bang. Udah bang, gua capek bang. Gimana bang? Udah. Apa yang rombongan udah boleh masuk nih? Nah dulu, ngaji. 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 Ngaji bang. Ngaji. Bang Iwan suruh ngaji katanya. Gua. Ngaji. Bang Iwan suruh ngaji. Bang Iwan. Wakilin Fadila. Bang Iwan suruh ngaji. Ya, Fadila. Oh, Fadila. Buset Fadila. gendong anak. Fadila ngaji Fadila. Bukan diambil. Ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamu alaikum ya abal kiram. جئنا جميعا بحرمة هذا العروش. أقبلوا بترحيب والسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل Lu suruh Allah. Gimana bang? Soal ngaji, Ed lakonin, berantem Ed lakonin. Cakep. Bang, saya cuma bisa kasih satu pantun buat Bang Iban. Apaan bang? Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Terus? Ayo bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Iwan emang lagi ditunggu-tungguin. Ahlan wa sahlan. Deh. Dah. Oke, Ing. Thank you, Ing. Gua ketawa Panjul, salam lu Panjul. Iya. Panjul salam lu, gua ketawa. Pantun itu dia pantun. Pantun. Biasanya kan ada dua-dua. Gua ketawa aja sama lu. Panjul. Nikmat aja. Gua ketawa. Kenapa? Jil, mata lu kena. Iya, ini ya. Korban mulu.